İzmirli özel dedektif Bilal Kartal 15 yıllık çalışmasının sonunda parmak izi makinesi icat etti. Adli olayların aydınlatılmasında önemli bir yere sahip olan parmak izini belirginleştiren makineye başta Amerika olmak üzere pek çok ülkeden talep var. 15 yıl üzerinde çalıştı, sonunda parmak izi makinesini icat etti. İzmir'de 20 yıldır özel dedektiflik yapan Bilal Kartal, bazı olayları parmak izi uçtuğu için çözemeyince dünyada ilk ve tek diye nitelendirdiği makinenin üzerinde çalışmaya başladı. Özel dedektifin 13 bin euroya mal ettiği makinenin bildiğimiz parmak izi tespit çalışmasından farklı bir çalışma prensibi var. Makine sayesinde parmak izi 12 gün sonra bile tespit edilebiliyor. Normal bir parmak izi herhangi bir nesne üzerinde 48 saat içerisinde uçuyor. Yani bazı durumlarda bu 3 güne de sarkabiliyor, ancak 48 saat içerisinde uçan parmak izini tekrar geri getirmek çok zor. Şu anda mevcut sistemlerde parmak izi edinme teknikleri de parmak izinin kendisine direkt müdahale değil de var olan parmak izini en iyi şekilde oradan alıp görüntü ortamına transfer etmesidir. Ancak bizim sistemimizde parmak izini biz müdahale ediyoruz. Kendi parmak izinin kendi hatlarını belirginleştiren, koyulaştıran bir kimyasal madde püskürtüyoruz. Daha düne kadar ölmüş bir insan bedeni üzerinden parmak izi alınamıyordu. Neden? Çünkü parmak izi doğası gereği ten üzerinde eriyip kayboluyordu. Ama artık bu cihaz sayesinde bir bedenin üzerindeki parmak izi de kolaylıkla tespit edilebilecek ve bu sayede de katiller çok daha kolay bir şekilde yakalanıp cezalandırılabilecekler. Doğruluk oranı %90'ın üzerinde. Çünkü parmak izinin oluşabilmesinde üzerindeki şekillerden değil, parmak izinin üzerindeki şekillerde 12 noktanın belirlenmesiyle parmak izi tespit ediliyor. Ve bu 12 noktanın bizim sistemimizde hatlar belirginleştiğinde zaten daha fazlası belirginleşiyor ve en az 12 tanesi bir arada tespit edildiğinde parmak izinin şekli çıkmış oluyor. Celal Bayar Üniversitesi'nin de destek verdiği makine daha şimdiden pek çok ülkenin dikkatini çekmeyi başardı. Şimdi makinamızı biz çeşitli fuarlarda tanıtımını yapmak için tasarladık. Bazı fuarlarda İsrail, Amerika, Almanya, Japonya, dünyanın birçok gelişmiş ülkesinden yetkililer makinamızla ilgilendi ve makinamızın bir şekilde patentini veya ortak imalatını yapmakla ilgili tekliflerle bize geldi. Yani artık bundan sonra suçlular korksun. Çünkü bu cihaz sayesinde uçan parmak izleri de geri gelecek ve suçlar yakalanacak. Evet, mucidimiz artık suçlular korksun diyor. Ne de güzel söylüyor, gülerek söylüyor. İnanın böyle insanları çok takdir ediyorum sevgili seyirciler. 15 yılını vermiş bu cihazı üretebilmek için, geliştirebilmek için ve bakın sonunda da o gurur gülümsemesi var yüzünde. Ne güzel, dile kolay. Yani neredeyse bir ömür, 15 yıl boyunca harcanan bir emek. İşte bu anlamda bu tarz insanlara özellikle devletimizin sahip çıkması, imkanlar sunması gerekiyor. Çünkü imkan verildiğinde biz de birçok şeyi elbette ki başarabiliriz. Dünyanın birçok ülkesi de şu anda bu cihaz için sıraya geçmiş durumda deniyor. Önemli.